I keep expecting to wake up one more time. But if this is a dream, then I'm not asleep. Which means somehow I did rewind time. So there has to be a reason. And I have to find out why. Hey, get that gun away from me, psycho! No! En la fucking cara, loco. Ojo, cuidado, chavales, poquita broma. Whoa. Me pegan unos sustos el What the seguro. fuck? No, hombre, no, desde el principio no, How tío. can that be? I was in the bathroom. ¿Estás en el baño? He shot that poor girl. Ajá, que es... I held up my hand. And then I was back here. He likely was. These pieces of time can frame us I Preparaos. already heard this Comienza el lecture. salseo, chavales. from light Qué to ganas, tío, shadow, qué hipeo. from color to Now hue. Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Ojo, cuidado. Now, Shit! can you No! give me an example of a Damn, I photographer cannot who believe perfectly this. Se ha captured roto the la human condition cámara, in black and tío. white? Okay, if I'm crazy, I might as well ¿Cómo que go ya all the sabes de qué way. va el juego? Bueller? Diane. Can I actually reverse Da igual, time? Catherine, me da igual. Why Arbus? Because of her images Todas of las hopeless señoras me faces. recuerdan a mis You señoras. feel like totally haunted by the... ¿Cómo que ha tomado por culo la cámara I de better vídeo? rewind. ¿Qué pasa? ¿Cómo se rebobina? Ojo. Vale, ¿hasta qué? Vale. O sea, de pronto sabe ya cómo funciona el poder, ¿no? Vale, Oak Boomer. Me parece estupendo. ¡No! I did it. Can you give me I an actually example of did a it. photographer who perfectly I'm captured a the human human condition? time machine. Brutal. Anybody? Sí, es verdad, es verdad. Bueller? Max, don't freak out. Not Vale, me hago un yet. selfie. Victoria? Why Arbus? Because of her images of hopeless faces. You feel like totally haunted by the eyes Yeah, of When I her... took my selfie, Jefferson asked me a question. She saw humanity as tortured. If he does again, I'll know this is for real. Hombre, creo que ya has dado atrás en el A dumb tiempo. word for a wonderful photographic tradition. And Max. Pero Ismael, si lo has That's a gift. jugado. I know I'm not dreaming this. ¿No lo has visto? Este juego It's nunca no me lo real. creía, mentira. I can Since tell. the early 1800s. Your generation So I was can the go first back in to use time. images for selfie expression. What if that girl isn't dead I yet? couldn't resist. The point Can I remains save that her? the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for I as need to go to the long bathroom as it's quickly been and check around. it out. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? No lo cuento. Me siento mal, tengo que ir al baño. I'm sorry, but I really have to use the bathroom. Nice try, Max. But you're not going to get away that easy. ¿Cómo que no? We can talk more after class. Is there anybody Oh, here shit. who knows their stuff? Jefferson wants to keep me after Louis Daguerre class. was a French painter And I need who time to created save that girl. daguerreotypes. A process that gave portraits a sharp, Vale, reflective vale. style like a ¿Quién no me lo ha mirror. dicho? Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. What if I Guys, man. rewind again? Hungarian ¿Cómo? process. And give Eso me the indica right que has answer. aprendido algo, tío. Detailing people's faces, ¿Cómo rebobino? making them extremely popular from the 1800s ¿Cómo on. rebobino? The first American daguerreotype. ¿Cómo se mantén botón derecho? Vale, pero... ¿Puedes rebobinar más rápido o tiene que ir a la velocidad de una mierda? A la velocidad de un mojón. Bueno... 8 años para rebobinar. Así no puedo. Vale. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that Lo gave ponía ya, birth ¿no, to the Nay? first self-portraits? El daguerrotipo, me siento mal. Este. The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre around 1830. Somebody puede- ah, con has el been shift. reading Vale, as well gracias. as posing. Nice work, Max. Sí, tienes todo el book porque a mí me The sale. Daguerrean process made portraiture hugely popular, Pero gracias mainly igualmente. because it Corazón gave the japo subjects pa' ti. clear, defined features. Vale. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of Evan. Venga, chao. Guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's Chica, great mira mal, exposure, pues and it can le reviento. kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide.
I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, Le parto. I see you pretending Le not to see parto me. las piernas, Ismael. Si nos ha Max, mirado mal, you are le not parto las crazy. piernas. You are not dreaming. No, no, It's evidentemente. time to be an everyday hero. No, lo que pasa es que te has metido heroína, chavala, porque es que si no, flipa. Vamos a hablar con esta. Que claro, pensamos que sí, pero que no. No hemos hablado. Nice answer, Max. Are you okay? You look pale. Kate, Blanquita? did we talk at all today? This is the first time. What's wrong? I'm La sorry, rubia I'm de mi just falda, le tripping. pego las piernas. Too much stress. Le reviento I las know the piernas. feeling. Ahora le mato. Ay, si la puedo matar, tengo superpoder de matar, la mato. Ojalá no. No sé qué ha dicho, pero ojalá no. I wish we didn't. I do have to go, but we can talk later if you want. I'll see how I feel. Thanks, Max. A ver, el papel de los cojones, que ya lo hemos visto, pero lo vuelvo a mirar. What are you waiting for? Go. Ah, claro que ya lo hemos visto, cuidado. Venga, chao, ha sido un placer, me piro, vampiro. ¿Qué es eso? ¿Cartel? ¿Cartel de qué? Photo contest. I see you, Max Caulfield. Ay, qué Don't susto me ha even dado. think about leaving here until we talk about your entry. What you hear? Es pesado, nano. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. ¿Me vas a dar 1.000.000 de euros? No me escaqueo. No sé si tengo una. No me escaqueo, ¿no? I'm not avoiding, just Biding time, waiting for the elusive right moment. exactly. Ahí está, Max. lo tenemos. Don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. ¿Sabes lo que Go pasa? Que a mí la gente Don't que let me utiliza stop las you. frases de otros para hacer un discurso me cae mal, ¿sabes? Entonces, este señor me cae mal. ¿Me puedo ir ya o qué? Estoy aquí, ¿hola? Pulsa el control para deshacer tu acción. ¿Qué control? ¿Cómo lo pulso? Ah, control, vale, vale, mira. Ah, coño, si le doy a control solo ya vale. Vale. Vale, ¿qué hago? ¿Hablo con él? Excuse me, Ya está, Mr. háblame. Jefferson, can I talk to you for a moment? Hablamos y ya está. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. ¿Eres tonto? ¿Qué te pasa? John Lennon dijo... Joder. I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers. No, Good. no, hombre, tiene toda la Make pinta sure de you finish Warrick. working on it by Tiene today. toda la pinta de... No has I jugado, have este faith juego está in you. guapo. No lo he jugado, tía. Pero es totalmente para que le suba la nota. Pero totalmente a abrir. I No te hope I pongas have los enough time cascos to otra get to vez, the por favor, te lo bathroom. pido. No empieces poniéndote los Please, cascos que me pones please. negra. I ¿Puedes can't correr o tell algo? anybody. Sí que puedo, sí They'll que think puedo. I'm crazy. ¡Corre, plátano! Ta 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 ta. Uy. Ta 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 ta. Si te pones delante, no veo que pone entrar. Me explico. Okay, Max, retrace every step. O sea, I el plan washed es my face. te lavas la cara, I shredded entra. my photo. No la rompas, que era muy bonita. Butterfly flew in. No le he hecho la foto a lo And de I took a Amber. photo. No le he hecho la foto a lo de Amber, tío. No le he hecho la foto a lo de Amber. Leave them out of this bitch. Hamburguesa, no, no, Tell no. everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know Dale a la who the campana. fuck I am Salvados por or la who you're campana. messing Esa around serie with. estaba muy guapa. Serie de los 80. What are muy you bonita. doing? Come on, put that thing Da, down. da, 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 dale. Wowzer, it's happening. I need a hammer to break That- it open. ¡Joder! ¡El Amor. puto Hammer! ¡Ah! Le da el botón que no era. Me estoy Trouble poniendo for tenso. this than drugs. No le mates. Nobody No le mates. would ever even miss your You're punk going ass, to would get they? hurt. Get that gun away from me, psycho! Holy shit, I can't let this happen. If I can reverse time again, I Vale. can help her. Tell me what Vale, to do. carro, I'm so carro, sick mover, of people mover, trying to mover control carro. me. Debajo del carro, more vale, trouble for coger, this than coger, drugs. coger. Nobody Coger would martillo, ever even coger. miss your punk Muy ass, bien. would they? Get that Vale. gun away from me, psycho! ¡No, que me mata! ¡Tenemos! I need a hammer to break it open. No, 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 no. ¿Dónde está? ¿Pero por qué no lo he cogido? ¡Es tonta del I better culo! rewind right now. Vale, ¿dónde está el More Hammer? trouble for Carro, this than carro. drugs. Nobody Mover, would mover. ever even miss your punk ass, would they? ¿Dónde está el Get away from Hammer? me, psycho! Mira, Shit. ¿dónde está el martillo? ¡No me estreso! ¡Pero! No, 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 ¡Es no, tonto! no. ¡La has matado!
No lo entiendo. I wonder how we'll get around this. Vale, un momento, a ver. Me estoy dejando Don't cosas sin ever hacer. tell me what to do. I'm too scared to get near this psycho. Vale, no funciona, no Get in hella more Claro. trouble for this than ¿Qué le drugs. pasa, tío? No entiendo would que me estoy dejando ever sin even hacer. miss your punk ass, would they? Get that Mover. gun away from me, psycho! ¡No, mata otra vez! Oh, shit! ¡Casco de juego! No! Me quedan cosas. Otra, que no. I have to rewind now. Oh, shit! No! No entiendo. I better rewind right now. No me deja. Don't ever tell me what to do. No, es que I'm se ha so rayado, sick tío, mover. of people trying to control me. You are going to No get está in el hella more martillo. trouble for this ¿Y ahora than qué? drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! He has a gun. I should do something else. ¿Qué le intento usar pero no me deja? No me deja. ¿No lo entiendes? Control Me me! voy a Going to morir. get in hella more trouble for this than drugs. Martillo. Nobody would Ahora. ever even miss your punk ass, would they? No way! Don't ever touch me Tío, again, esto a mí, freak! enano. Another shitty day. That did not happen. This cannot sudor. be real. I Ya, just pues saw me a girl estaba get rayando, shot tío. and Yo then no saved jodas. her. What the fuck is going on? Aplaudir, Do aplaudir. not freak out. No está hecho para mí, no, ¿qué pasa? Vale, ahora qué. Joder, macho, con el tabulador me gustaría cambiarme los controles, loco. ¿Puedes correr? ¿Qué tal? ¿Qué tal lo de correr? ¿Qué tal lo de correr? ¿Bien? ¿Ves? Claro que Do you sí. hear that fire alarm? That Saludos, means you should be mamá. Deja la outside. ventana I had abierta. to use the bathroom. No cierres el Girls el always tron. use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to, your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, Missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Capullo, ¿no? Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm Después de since 28 that's your intentos. job. No, puedes mutear, puedes silenciar. Igual, mamá, ciérralo. No te voy a enseñar. Déjalo, me da pereza. Vale. Estos boss sí que están boas. Oiga, señor. Señor. You look a little stressed out. Are you okay? Sí, no. I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? Yo no me estoy sudando. You can always be upfront with me, Feliz Max. tarde noche, mamá. Or have you Lastima. done something wrong? Te estime molt. Is that it? Well, Max, Well, Max, talk to me. talk to me. Ocultar la verdad. Esto nunca funciona. I just got sick in class. Female trouble. Except you're wandering around like a zombie. Muchísimo calor, And do pero you no un think that's the ventilador aquí. first time a student Haciendo has así todo used that raro. line on me? It's the truth. I felt dizzy in Mr. Jefferson's Just class. tell me what you're hiding. ¿Es tonta You el can culo o trust qué? me. There's nothing to hide. I got sick. It happens, you know. There's that teen toot again. You know, I've heard enough. Don't think I don't know what goes on around Pepe here. no tiene You've puta only idea. been here for 3 weeks and you're already causing conflict. ¿Qué pasa, problema? I don't think your parents will approve when they find out. Now get outside. Pero si no he hecho class. nada. Please. Samuel L. Jackson. Hostia, pues. No, he pues, does not buy that at Que tu all. acción tendrá consecuencias. I may have just flushed my scholarship down the toilet. Yes, I could rewind and actually tell him the truth. ¿Lo hago? ¿Lo hago? Hombre, la luz está cara, la luz está cara. ¿Lo hago, tío, o me piro? No sé, ¿eh? No. Bueno, da igual. Es que no lo sé. Vale. Vale, hola. You look a little stressed out. Nada, si lo Are you confieso. okay? I'm. A ver, omitir toda esta mierda. La denuncio. A ver. Ya verás tú. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girls' room. Nathan Prescott. You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun.
I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know. I just want to be completely clear what happened. En plan... Mr. Prescott happens to be from the town's most Ahí distinguished está, claro que family, siempre... Claro que and siempre... one of Blackwell's most honored students. O sea... So it's hard for me to Es que see ya me him lo imaginaba. brandishing a weapon in the girls' bathroom. So what happened next? Es tonto, tío. Then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look Es into the mala matter idea, personally. tío. Thank you for bringing it to my Es attention. peor. Ha That's sido peor el it? remedio que la After what I enfermedad. told We'll you? continue this discussion later in my office. Claro, o sea... Please go outside with the rest of your class now, Miss Nada, ahora Caulfield. soy la gilipollas de clase. Of course, this academic drone won't do anything since the Prescott family owns Blackwell now. Should I rewind and change my story? Tío, la cambio. Me callo la puta boca. Lo siento, me voy a callar la puta boca. Sudo. En plan, paso 3 mierdas, tío. Paso 3 putas mierdas. En plan, no. En plan, sudo. You look a little En plan, me stressed callo la out. puta boca, no me hace Are decir you nada. okay? ¿Qué hago? Tengo encima al pardo ese que tiene una Just a pistola en mi little worried contra. about my A chuparla. future. You're sweating pinballs. Is that all? Calla, coño. En plan, oculto la verdad, pero como una cerda. En plan, la I oculto la just got verdad, sick como in una class. cerda. Female trouble. Except your one. Y no me cree, y mamá mi mamó, y soy gilipollas. Me parece estupendo, venga, chao. Para gilipollas tú, pero yo no le voy a decir. ¿Hola? Botón izquierdo. Voy a ir al campus, venga. O sea, sudo. Bueno, y rebobinar es una putita ventaja, pero cago 33, chavales. Me cago 33, yo me oculto la verdad. O sea, ¿puedo rebobinar el tiempo y ver eso? Y veo cómo actúa y me dice que encima es una familia adinerada. Cojo y me callo la boca. Cojo, me callo la boca y cuando puedo cojo el arma y le pego un tiro. No estoy protegiendo al rico, estoy curando mis espaldas. Paso de que me peguen un tiro. Paso de que me peguen un tiro. ¿Para cuál te lo digo? Claro. ¡Uy, una ardillita! ¡Uy, una ardillita! ¿No puedo? ¿No puedo coger la ardilla? Quiero... ¿No puedo coger la ardilla real? Bah, esta no voy a hablar con ella, no apetece. Joder, macho, ni una foto. Cartel de búsqueda. Mirar, no. Este ya lo hemos visto antes. Hayden. ¿Y qué tengo que hablar con todo el mundo? Hola. Hablar. Hey, Hayden. There she is, the retro selfie master. That's me, all right. You look relaxed as usual, Hayden. Otra cosa. It's a skill one cultivates at Es Blackwell, cierto, es cierto. especially when one represents the Vale. Vortex Club. Not to boast. Vale, Nathan. Do you really want Nathan Prescott to represent? Oh, please. Nathan Voodoo is doll. like everybody's voodoo Ah. doll. Kill the rich kid. He's all right and a fun guy to hang with. Fuck the haters. Parece inestable. He seems genuinely unstable to me. Nate has his extreme moments, but don't we all? Este es I don't know imparcial. yet, Hayden. Este es imparcial. El club del Vortex. Y el What the Vortex hell is esto, the Vortex Club anyway? que es como los Kappa. Seems so elitist. Only if you're not cool enough to get in. And it doesn't hurt your resume. Vale, If you say so. I do. But you should actually come hang with us one night. Vale. Then you wouldn't be so inclined to gossip. ¿Eso es un dron? Vale. You mean hang with the Vortex Club? That sounds like a setup to a horrible prank. Un poco. Chillax, paranoia girl. Ahora lleváis We're el not dron. that desperate for Ahora va a hacer fun. guay, seguro. We know how to do that on our own. It seems weird to think about partying with all those Rachel Amber posters up. You're high. Rachel used to hang out with us too. She was a blast. Smart, not bitchy like, you know. Rachel. So you knew Rachel Amber. I knew she liked to party. Fun to be around. Oh, yeah, and she was hot. Ok. A Victoria le caía bien Rachel. Rachel estaba en el club Vortex. ¿Qué le pasó? ¿Qué le pasó, huevo? What do you think happened to her? ¿Qué le pasó, güero? Whatever happens to people who disappear without a trace. Vale, le caía... Victoria es que no se debe Victoria llevar like Rachel? bien con nadie, pero bueno. She seems like the jealous type.
don't think you know Victoria so well. Estoy streameando, She tía, respected Rachel, lo siento, tiene que ser even por la if she noche. didn't act like it. Rachel estaba en el Club Vortex. O sea, aquí Rachel supongo was que cuanta más actually a información member of the mejor. Vortex Club? No tengo agua, tío, No. en el sudo. Vale, Rachel no was toma. like her own club. She was actually too cool Ya for estamos us. puntos. And I'll deny I ever said that. I'm more confused than before. It's such a mystery. Let's talk later, Hayden. That it is, Vale. Max. Now, I have to get my chemical on and study. We should get you and O sea, Dana out one es un night. instituto pero basado en las artes, ¿no? ¿O no? ¿O es un instituto normal? Lo que pasa es que está Vale. Y esta Brooke. Hi, Brooke. Let me guess. You want to fly my drone? Me encantaría. I'd love to. I love planes and balloons and... This is neither. Do you know what a drone really Ya le is? falta el respeto. A weapon, right? No pasa nada, You casi, read me too many sale. conspiracy sites. Así This might be consigo too viewers. complicated for you. Funny. Warren said you were smart. Please, step back. En plan, mujer se deshace en directo, ¿sabes? Pero puedo hablar contigo o no. Sorry, Max. I have to focus on making sure this drone doesn't crash. Vale, a ver, entonces yo voy conociendo gente y se me va añadiendo. Hayden es, aquí lo que pone que Hayden directamente es un capullo integral, sin cerebro, vale. Luego aquí pone, ¿esto qué es? 15 de septiembre, 23 de septiembre, 30. No sé si me encanta este lugar o odio. Estoy intentando ponerme al día. La señorita Grant mola mucho más que su clase. Explica la física. Se nota que disfruto con ello, no como algunos de nosotros. Vale. ¿Esto qué es? Quería contar al director Wells que había visto a Nathan con una pistola en el baño, pero por razones obvias no quise mencionar a la chica. Ni nuevas habilidades, mi. Me acribilló a preguntas por estar en el pasillo durante una alarma de incendio. Me alegré de no haber tenido que contarle que el alumno más importante de Blackwell acababa de cargarse a una chica en una línea temporal anterior. Así que mi día escolar comenzó con un sueño apocalíptico. Estupendo. Estupendo. A ver, yo creo que no he tomado una mala decisión. Esta me da igual. Por favor. ¡Por favor! ¿Qué mareo, tío? ¿Este quién es? Este es un capullo. Va por ahí pavoneándose con la placa y el arma. Estupendo. O sea, un capullo integral. No sé qué le pasa al director. Tengo pinta de meterme en líos. Dijo que esperaba que convirtiera en una gran fotógrafa y que algún día le devolviera el favor a Blackwell. Pero está bobo. Yo no devuelvo favores a nadie. Yo no devuelvo favores a nadie. ¿Y esto qué es? No lo entiendo. Esta parte no la entiendo. Vale. La ardilla en una Coca-Cola. El skate roto. ¿Y este quién es? A ver, la ardilla no está yendo a por una Coca-Cola. Tengo que buscar otra ardilla. Tengo que hablar con la señorita Grant. Ese es el profesor y no le he hecho una foto. A hablar. Hi, Miss Grant. Señora. Excuse me, Max. I know everybody loves being asked to sign a petition. But would you do Miss Grant a favor and hear me out? Venga. Sure, I always have time for you. What's the La verdad es que petition? no me apetece una mierda, David pero Madsen, venga. our chief of security, wants to put surveillance cameras all around the campus. Vale. Halls, classrooms, Vale. gym, dorm rooms, etc. Vale. Blackwell Academy should be a high school, not a high security penitentiary. Cada foto en la pista que te ven, vale. Hombre, podría haber ayudado a Rachel. I guess cameras could have helped Rachel. I can see both sides. You're fair-minded, Max. And we all pray Rachel is found safe and sound, bless A her ver. soul. But this petition isn't about her. Blackwell Academy has a noble heritage. From the Native Americans who founded this land to the pioneers who shared it in peace, not fear and violence. A ver, estas dos me dan un poco igual. O sea, pasa algo si no las pregunto. Me soplan un nabo estas dos. Hombre. Esto está ahora mismo los gráficos al tope, tío. Sabe mucho. Yo no You me know voy a a lot decir. about Blackwell for being the science teacher. Science is history, Max. And I have a secret wish to teach local lore and legends. There's a lot of unique facts about this you might really enjoy discovering. Now, before I assign you homework with this Vale. lecture, will you please sign the petition to keep our campus from going back to 1984? Es que, a ver, no sé si la quiero firmar, o sea,
En plan, las cámaras hubiesen ayudado, tío. A lo mejor, ¿no? Nos hubiésemos enterado de muchas cosas. En plan, las cámaras en un colegio donde acaba de desaparecer una chica me parece realmente importante que se pongan, porque es que no sabes si va a desaparecer otra. No sé, chavales, ¿qué opináis? ¿Yo? ¿Vosotros firmasteis? ¿Vosotros firmasteis o cómo? ¿Qué pasó, güey? Voy a no firmar, tío. Miss Grant, I totally respect your passion and knowledge, but some security cameras make me feel a little safer. I'm not against security, Max. We should all be concerned when private space becomes public. Your generation has been tricked to think everything should be recorded. Esta acción tendrá consecuencias. Todo el... ¡Ojo! ¿Y la ardilla? ¿La ardilla? Hola. No puedo hacerle una foto a la ardilla. Vale. Uy, un mensaje. ¿Cómo lo miro? Tabulador. Espera, tengo que estudiar para un examen. Hola, Max. ¿Puedes devolverme mi memoria USB? Necesito... Lo siento, llego tarde. Pero es que vais a muy... Pero como que tan rápido. Te veo en el aparcamiento. Pinta bien, ya verás. Mi cámara estará lista. Te veo en breve. Vale. Papá. Que tengas un 18 cumpleaños muy especial. Ya eres adulta, pero sigues no sé qué, no sé cuántos. Vale, Kate. Siempre todo bien. Quería tomarte un té luego. Sí, claro, me queda libre a partir de las 4. Ok. Vale, mamá. Feliz cumpleaños, Maxine. Madre mía. Okay, I better get to my dorm and grab that flash drive. ¿Tú? Esta está aquí fantaseando, que parece que se ha fumado un porro. Estela, hola. Hola, chicas. ¿Queréis ser mis amiguitas? Hey there, Stella. Hey, I know you. You're the new quiet girl in Jefferson's class. Isn't he incredible? Es distante, no lo sé aún. Eso creo. No lo sé aún, la verdad. I'm not sure yet. I mean, he's clearly a genius, but I don't agree with everything he says. He does get a bit pretentious, but he's passionate and just says what he thinks. Eso está bien. If Victoria wasn't all over him, I would definitely make a move. ¿Qué dices, tío? Ahora que lo dices... Now that you mention it, he doesn't respond to Victoria's flirting. That means he has good taste. Bueno. You have a lot to learn here at Blackwell. Rachel Amber absolutely had sex with ¡No him. jodas! Well, I heard that from a good source. ¿Conocías a Rachel? So, you knew Rachel? ¿Hasta esta Not really. pringada conocía a Rachel? I saw her hanging with ¿Y the other nosotros no? cool kids like Victoria. Not my kind of clique. But I heard insane stories about Rachel. Vale. Con esta puedo hablar, ¿no? Al parecer con las rubias no puedo hablar. Panel de exposición. Me comen el nabo los paneles de exposición. ¿Tú quién eres? El puto dron está por todas partes, loco. Daniel. Perdón. What's up, Daniel? Oh, hi, Max. Could I, ask you a question? Would you mind letting me sketch you? I do put my sketches on Facebook, though. Facebook, loco. Cuando estaba de moda. Sería un honor. I'd be honored, Daniel. Makes me feel like a muse. Funny, you should say that. Vale, I was dibújame. just thinking about my real muse. Rachel Amber. Pues ya ves, ¿eh? Estaba en Seattle, en verdad. ¿La conocías? Es difícil evitar sus carteles. ¿Qué le pasó? So, what happened to her? There's gotta be a story. She just stopped coming to class. Some people said she ran away. Some say she jumped off a cliff. I just hope she's okay. Hostia puta. ¿La conocías? Dudo que la conozca este pringao, ¿eh? No, Pero voy a preguntar, but ¿ves? once she asked me to draw her portrait. Oh, she was a natural. ¿Y me lo das? Es difícil evitar los carteles. Hard to avoid her posters all over campus. Supongo que Kills recopilar me toda esta to see información her luego nos sweet viene bien. face used as a crime photo. She had a good heart. Okay, why don't you start drawing me? Even though I must be a step down from Rachel. No way, you're a good substitute, Muse. Estupendo, no hay nada como ser una sustituta en la vida de alguien. Me siento muchísimo mejor. Y más viniendo de la boca That's de a good este posture. chico tan guapo. Voy a dejarlo caer. Es la peor pose que has podido poner en tu vida. Qué vergüenza de pose, de verdad. Por favor, no poséis así nunca. Mira, nos lo dice una que viene de Bellas Artes. No poséis así en vuestra vida. No poséis así en vuestra puta santa vida, os lo digo ya. Best ¡Ojo! portrait ever. ¿Ya está? No me da el dibujo ni nada. Menuda puta mierda. Esta acción tendrá consecuencias. ¿Y este señor de aquí quién es? No puedo correr. Con el botón de correr es... ¿Cuál es el botón de correr?
¿Cuál es el puto botón de correr? Vale, voy a cambiarme el botón de correr porque me estoy poniendo negra. Configuración. Configuración de controles. Editar teclas. Correr. Este. Botón lateral, vale. Macho. Vale, ahora sí que sí. Hola, Evan. Álbum de fotos. Hablar. Hey, Evan. Fiverr. Mind if I check out your cool portfolio? Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Dibujo. Who photographed the famous falling soldier? Te prometo que te dibujo. Eugene. Gotta be Eugene Smith. Well, they both were famous war photographer images. Este tío, ¿qué le But pasa? you should know the difference. Good try. Pues rebobino. Vale. ¿Qué tengo que hacer? ¿4 pruebas? Pues probamos 4 Hey, veces. Evan. Mind if I check out your cool portfolio? Hostia, qué Let's see if putada, you're Fiverr. worthy of it, Qué Max. putada, sinceramente. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier? Robert Capa. Robert Dunet. Isn't it Robert Doisneau? Robert Dunet. Oh my. You can't even tell the difference between street photography and photojournalism. No doy pie. No portfolio peak Con for bolo, you. loco. Vale, otra vez. Control. Te voy a dejar como el culo, gilipollas. Te voy a dejar como el culo. Hey, Evan. Calla, coño. Let's see if you're worthy of it. Steve McCurry. Steve McCurry? Escapa, Unless coño. you could travel back in time. Nada, el Curry último. was born 5 Vale, years el after the último. falling soldier picture. Calla, coño. Curry also shoots No in puedo color. mentir. In other words, no portfolio. Me cae mal. Fiverr, no pasa nada. No pasa nada, repetimos. Otra oportunidad. Última oportunidad, Hey, claro. Evan. Proba todas las opciones. Mind if I check out Calla. Let's see if you're... Calla. Robert Capa. Robert Capa, of course? I love his work, despite the controversy about that photo. My. This quiet child knows things. That's why I'm here. Que es como You're a kindred spirit, hawaiano, ¿no? La Max. cara que tiene. Would you care for a perusal of my portfolio? It's not a privilege I grant to Puede many. ser. Soy I'd be malísima, tío, honored, para los sir. nombres. O sea, a ver, leer. Soy malísima, pero para These los nombres. photos are great. And Rachel Amber's face is mesmerizing. ¿Todo es de Rachel? La gente aquí está como muy friki con Rachel, ¿no? Yo le metía 4 hostias y ya he visto cómo se le acaba la tontería. A ver. Ahora hace cerdo, graffiti. Mirar. Clever. Vale, ya está. Hola, Luke. Luke Skywalker. Vengo a decirte algo muy importante. Soy tu padre. Hello? Max, I don't feel like talking. ¿Qué pasa? What's wrong? Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Era la diva, Blackwell. ¿no? Me estoy dando Like he cuenta, tío. owns the Vortex Club. Yes, he's a nasty piece of work. O sea, Somebody needs to take that prick quiero una down. Rachel en mi vida, tío. Yo también. Bueno, ya la tengo. Soy feliz, ¿eh? Se está acabando su propia tumba. Ah, se está acabando su He'll propia take tumba. himself down. No te Yeah, preocupes. history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Vale, ¿y dónde está? Aquí hay una Coca-Cola, pero ¿dónde está la foto esta que tengo que hacer? ¿Esta? ¿Aquí? La foto esta que tengo que hacer, que es de... Espera, ¿esto? No será Kina, ¿no? ¿Y cómo hago la foto al profesor? ¿Cómo le hago la foto al profesor de los cojones, tío? Me he quedado sin opciones, tío. ¿Dónde está la puta ardilla, tío? Habrá otra ardilla, ¿no? Hola. Ah, me queda el puto skate de los cojones, tío. Hay una foto de un skate. Hola. ¿Qué pasa? Justin Bieber. Hola, Justin Bieber, ¿qué pasa? Yo, Justin. Check out the Max. Come to thrash? La vida es extraña. ¿Qué pasa, Austin? ¿Cómo lo llevas? ¿Darle? Thrash? You mean stage diving or... You're such a poser. If you can't even name a simple nose slide or a tray flip, you should walk on. ¡Eh! A todas por culo. Hablar. Yo, Justin. Me caen Check out mal the todos. Vine para un nose. Vine I para came un to nose. nose slide. But I'd love to see somebody do a tree flip. Oh, sick. You're not a poser. Nah,
No, no, I no. just can't skate worth shit. Hostia, ha check petado. it. We're La gonna RAM me destroy peta, some tío. rails Son for you. 16 de What do you RAM, wanna aunque lo see? ponga a toda baja calidad, con el OBS me peta. ¿Sabes? O sea, F. Un 360, tío. Go for a tree flip. Let's get Trevor all over that action. Tremenda F, pero que te cagas, tío. ¡Boom! Trevor, Trevor, no pasa nada, bro. Foto. En los huevos, chaval. En los huevos. Al Alan Wake, todo el mundo me lo ha recomendado, tío. El putito Alan Wake. Y puedo rebobinar hacia atrás, chavales. Puedo rebobinar hacia atrás y pedir un noseslide. Pero tengo la foto, ¿no? ¿Puedo pedir un noseslide? Tiene la puta camiseta de Raw, ¿sabes? En vez de Jaws tiene Raw. Me encanta, tío. Derechos de película Justin. es absurdo. Check out the Max. Me peta, tío. Come to Thrash? Vine por un noseslide. I came to nose slide. But I'd love to see somebody do a tree flip. Es que Oh, es un sick. juegazo. You're not a poser. No, no soy una Nah, poser. I just can't skate worth shit. Oh, check it. We're gonna destroy some rails for you. What do you want to see? Un noseslide. Quiero ver un fucking noseslide. I'd love to see a Rompe la tabla, nose cierto. slide. Necesito una foto de la Let's tabla get rota. Trevor all over that action. Sí. Trevor. Rompe tabla. ¿Ya está? ¿Ya está? Pensaba que me iba a romper el patín, tío. Esa pose de mierda, tío. Me cae oscuro. Vale, ya está, ¿no? Puedo robar esta BMX. Está guapa, ¿no? Cartel de búsqueda y cartel de un puto dinosaurio. Fuente. Monedas. No puedo cogerlas, me la suda. Fuente, sentarse. ¿Para qué me va a sentar? Pierdo el tiempo. Bueno, ya está, ¿no? Bolsa. No, tampoco le voy a robar la mochila. Que lo haría, ¿eh? Siéntate. Me siento. Vale, a ver. Ya. This day has been so insane. Everything is happening too fast. Que habléis y And tengáis. none Vale, of it vale. makes any sense. No These sabía, tío. visions, this power. A ver qué me dijo por aquí un momento de ser I futuro. keep expecting to wake up one more time. But if this is a dream, then I'm not asleep. Which means somehow I did rewind time. So there has to be a reason. And I have to find out what.